Is breá is cuimhin liom laethanta m'óige, ach is mian liom go mór laethanta saoire an tsamhraidh a chaitheamar san áit seo, Graball Bay i mBun an Tábhairne. Bhí cúigear de chlann acu ag mo tuismitheoirí, triúr buachaillí agus beirt cailíní. Bhí bungaló faighte ar cíos acu gach bhliain. Suite suas ar aoil a bhí sé, le radharc fairsing geal againn amach ar an gcuan ó Ollann an Gheata Báin go dtí Teach Solais Bhall de Róiste. Bhí gach saghas bád le feiscint gach lá ag seoladh tríd an cuan. Bhí loinge mór paisnéirí, taincéirí mór ola, báid trádála, trálaeirí iascach agus bádanna beaga ag seoladh go ciúin le fada an lá. Agus ná dein dearúd ar an slua muirí agus iad ag scaoileadh pléascáin ar na 3 spriocanna a bhí amuigh ar an uisce. Ní cuimhin liom go deo ar éirigh leo iad a bhualadh. Uair amháin bhí ionad snámh agus bádóireacht san bá seo. Is ansin a bhí teach an chlub agus bhí bord tuama amach ansin ar an charraig ard. Tá an uisce domhain go leor amach ansin ag lán taoide. Ag taoide lag trá bímis ag beir ar na portáin sna linnte sna carraigeacha agus ag cuardaigh ag an am céile le haghaidh na duáin iascaireacht do chaill daoine éigin nó muid féin nuair a bhíomar ag iascaireacht ag taoide lán trá. Bhuel, lá amháin nó b'fhéidir 2 lá sa seachtain tiocfaidh an Captaen Babcock agus a bád beag iontach sin an Lady Mary ar thrá anseo. Bíodh turas timpeall an chuain le fáil do chách. De ghnáth bíodh ar a laghad 20 nó níos mó daoine plódaithe istigh idir óg agus aosta. Ag druidim idir an 2 dúin seo bhí radharc breá againn ar Inis Pic, oileán stairiúil i lár Chuan Chorcaí. Tar éis sin sheolamar ar ais go trá, lán sásta tar éis dúinn lá iontach a chaitheamh tar éis bheith ag treabhadh na dtonnta. Seo é Carraig an Tairbh, an áit is fearr i mBun an Tábhairne don iascaireacht. Ach anois is arís bíodh na salláin go flúirseach mórthimpeall an bá go léir agus tiocfaidh na ronnach go fiúntach ina dhiaidh. Ach anois is arís bíodh mongach nó bás geal le fáil ar an duáin. D'úsáideamar sreang cluichí nó German sprat chun na héisc a mhealladh, nó an eascann rubair chun bhreith ar an mongach san uisce domhain. Bíodh an-lá againn de ghnáth, bíodh an ghrian ag gabháil siar sara thriallamar abhaile. Tar éis béile an lae agus scilling i do phóca, bíodh ort dul go dtí na Merrys. An-taitneamh a bhaineamar as, ag tiomáint na coscaidí, ag luascadh ar na báid luasctha, ag éirí go hard ar na heitleáin chathaoirleach agus duaiseanna d'fháil ar rotha an t-ádh. Thar na h-imeachtaí seo go léir do bhí orainn cuimhniú ar rud an-tábhachtach eile, sé sin, réalt a choimeád i do phóca do mhála sceallóga don slí abhaile. B'é sin deireadh ceart do lá iontach. Bhuel, bhí gá halla rince i mbun an tábhairne i rith na seascaidí agus na seachtóidí. Bhí rince mór san Mallorca gach oíche Sathairn. Bhí na buíon ceoil is mór sa tír le fáil ann, The Dixies, Miami, Brendan Bowyer and the Royal, Big 8, Stage 2, The Capital, Chips, Memories, The Platamen, Joe Dolan agus leanann an liosta ar aghaidh. Thiocfadh busanna ó Sráid an Chapaill Bhuí i gCorcaigh agus bíodh siad lán go doras gach Satharn. Ar an dtaobh eile den bhaile bhí ionad darbh ainm an Legion Hall. Chuir Cumann Peile Bun an Tábhairne na rincí sin le fáil. Oíche Dé hAoine agus oíche Dé Máirt a bhí siad ar siúl. Bhí na buíon ceoil áitiúla ag seinm anseo, ina measc bhí The Martells, Chapter 5, Fifth Avenue, Double Unit, Sunset agus a lán buíon ceoil eile. Sin mar a bhí i mBun an Tábhairne fadó fadó. Díreach trasna an cuan tá Teach Solais Rinn de Róiste agus amach ón teach sin tá gá carraigreacha, an Bó agus an Gamhain. Agus scéal eile. faoin Titanic. Seo é an radharc deireanach a bhí ag muintir an Titanic. D'fhág sí an Cóbh an aonú lá de mí Aibreáin 1912 ar thuras chuig Nua Eabhrac agus gurb é an teach solais seo an radharc deireanach a fuair 1,500 daoine ar Éire, 110 Éireannaigh ina measc. Mar bhuaigh sé le Cnoc Oighir 3 lá ina dhiaidh sin agus d'imigh sé faoin uisce taobh istigh de 3 uair, ar dheis Dé go raibh siad go léir. Bhuel, ar an mbealach isteach nó amach duit ó Bun an Tábhairne, cuirfidh an áit seo ionadh an domhain ort. Roinnt mhór bád idir luamh is lainse ag luascadh leis na leoithne is iad feiscithe chun cinn. Sin é an RCYC, an cumann luaimh is sine san domhan. Bunaithe sa bhliain 1720, nó 1720, ar dtúis bhí sé suite ar an oileán cois Haulbowline. Tar éis sin bhí sé i gCóbh, agus ó 1966 tá sé suite ag béal an Abhna Buí. An seoid ins an choróin, mar a déarfá, anseo i mBun an Tábhairne. Is dócha gur is beag áit ar bith ar fud na tíre nach bhfuil scéal aisteach éigin bainte leis. Scéal éigin faoi síóga nó púca, scéal rúndiamhair miotasach éigin. Bhuel, tá a scéal féin ag Bun an Tábhairne, agus seo é. Timpeall míle siar an bóthar tá áit leathan ar abha an Abhna Buí gur is ainm dó Tobar na mBád. Ach is Drake's Pool an t-ainm a ghlaonn gach éinne air. Agus seo é an scéal. Creid nó ná creid. Deirtear go raibh Sir Francis Drake ag éalú ó bád cogaidh na Spáinnigh. Sheol sé isteach i gCuan Chorcaí. Chas sé ar chlé go Bun an Tairne agus suas an Abhna Buí leis go dtí gur shrois sé an áit leathan seo. D'fhan sé anseo i bhfolach as radharc na Spáinnigh. Deirtear gur sheol na Spáinnigh isteach i gCuan Chorcaí, chuardaigh siad an áit go léir timpeall Inis Pic go dtí an Cóbh agus ar ais arís. Is léir nár leag siad súil ar an foghlaí mara agus d'imigh leo. Lá ina dhiaidh sin d'imigh Drake ar lán taoide. Bhuel anois, anois, nach ait an rud é go bhfuil iomaí leabhar scríte faoi stair na hÉireann agus níl trácht ar bith le feiscint faoin scéal seo. Miotas atá ann, is dócha, cosúil leis an scéal faoi Oisín i dTír na nÓg. Nó, nó, b'fhéidir gur is fíor é, creid nó ná creid.